Pating no ti nang just agad eh. Mia kai to ang kokura sajung malia mane anjara no to ang nogo thabo thangka buin paran phaimani nogo thabo thangka mabo mamukha tui phekata bithi chajak si hingka ngai tui pheka nga tingi ang u tini si oste bim bukhung ni kok mano ngai ko school thangmani ta school thangmani Saraswati puja ni bagai school thangmani iko abono school thangka hangka school lo podok dija phombo sekare tari rok dija ngai te kam rok khaina nangu ne thangka do nogo bus rok siri lang yabo thangmani holo khai ko thangka hangkai bongni charma sa tonguta semano no tense parang thangka phombo ek bosor thangka ek bosor ka khabo ang khai to chaimi nimantron chana phaibo ngai bo to bongni english teacher bala ngai bo no thik kaham pai sinuwa bo bin charno asungno respect do ngai bo phaika hanyo bin charno khulumbuya koni pai khapo ngai khulumpa ngai e pore khai to borok ko sato bago koto kichu kam ro khayo ngai bini char ulo khai te kaisa bini char omit char bin bihing no tui phai hita bo ngai bin omit char ni bihi bin omit char bo bono maya khaichugo je kuno ngai bin yak ti mang khalai do ngai Afrokai bin ko sar ni bihik bai kok sai tong di ni bin sar asugri kelang khang ta bono ga asugri kelang khang kai bo phai atei no ti buinu ya jat ro ko kai bono mane bini chori ro ko tas khai pai hinta phai yak ro ko ti ro kai hui kelang no ga kai hui kelang khang kai bo atei no lasi hui tong na ta charai ba Mana obong ke uje bo mem no muru ki tong mani bin bo sai de khalai ihe bin bo sai ya kubuni master si ngai khung ko khunjuro ko serek kai sapu hindi sin no ko no ang horon no te satun di phayanu rokhin sa hanta amti rokhin sa pon ngai bo thaya ang ko ma bai hinjaga no ma bai pujaga no thaya hinsa ga pon ngai bar no bo amti khai somni no bingana te lakhe pono hupre ya khai bo usung ya ta mane ate bono ebe jontrona ri suktong khata bimbumung no bo binjorati bo ochojjo nang suktong kha ampi mang khai to kha ta somni no ngai ko bo hog ro ko mihim kelang no ting ko ro ko ngoi kelang no amti ro khai no phai di ni ro sa no nga bo thaya mang no olo khai bin sarta kai sanu gui bono na har toni sukwa pon omit sarta bongne na hat ton sukwa pon mo ba jala sinang jak tong khana ble ne na hat toni khapon el pore bo te sa buni yak te ke sar phun bono mane bin dol yak pidini yak te ta kono ili jano ro hodi ni sapo ili jano angwe malai de rum bisingo ro hodi ni sapo ngai bo thanglia pho ang thangyang tamkam thangnani ngai te ha ate nugui ustab rok bo bongni ustab rok ta te chamane ek khane khayo tam bo salai na hinka saimi ya bini jala rong na da chwal khane hinka tam hinka jate bo room bising phai de hni te waisa bin master rok bo soka pon ngai bo thanglia aro bo ta thanglia nogo kabui phai pe kha nogo kabui phai pai man pore se agot nang gota bo hinka tamu ani opoman engkha angke bono salia ka bin to log bo sai mane hinka pum bunani kai kem no bo ta budi kun ta sadi hin sai ka bu phum bo hinka kai boni ji amte ung thangu kai bo cham no khai an khai asau ya olo ke bo nogo phai bitisa phai ka nogo phai ke no bitisa ai sika phu tam bitisa khaga sinjo bithi to bitisa mane le bahai ke pat chana muk kha saima ang khai to nu ya bin bi nuk dikha hanta ngai bi nuk dikhai manai bitisa ai sika ni chung no phun khai ma log lugi chung auto talangai thangai tui pheka ta ang no go phan habu ya iko je auri kan thangmani bunya ro khechari chana thangmani amte khai nang phai iko hospital lo taksu jorai kong mi ani hoite mai chaji ya khoi hospital lo toni woi aro hoite ko aro was ro khalai oro le phari hokata tabuk to mutamuti to kok lo saiman kana ko khai to saiman tong phanoi ko sar song no thaijing go sawota kuno guarantee kuroi sata kun guarantee kuroi mane tabung ka ham sarap sam sing ham ya hin kaya bono bisa problem tong ana ma tong ta tabuk
너렇게 옷티샤로 마스터나 로무 대만 바시데시니까 너라 시니오 땅 시니 양나니 앙바 가전 띵로고 탕작 시니 블라 베로레 롬 카타고나 롬 카힌까이 더 커나오 지니 잠파 피에서노 롬작 힌까이 더 커나오 타고 알아노 차이만 야벌레 따부 풍고 커나만 따 카이 따몽 카 비니 바게 벨담 비니 바게 카이 또 사스티 너 पुरा सस्पेन खाइदि मांखा आं आसो खाय जाजागौ आं एभरि बताबुक आनि सकांगो बगत ना खायका ता आं साजोंनो खायका अन्यनि बसानो बखायाकि प्रमाण तो तंग हिनो पाबि नाय बायदि आपनि संग बुनि बसानो खायने बिले बुनि बसा काहाम तंग मंगला पुजारे काहाम तंग मंगला बिले आमति खायने बिले के बेनि स्कुलनि मुं तामो भारत सदार नन पारानि खाय चिन पारानि हातिमारा चांपाहर